Là, c'est l'Afrique. Attends. Ce soir, on va représenter l'Algérie, mon pote. Hein, je vais pas te la dessiner ici, je peux pas. En tous les cas, c'est Rap DZ ce soir. Un big up à ceux qui sont pas là, mais ce soir, il y aura Xenos, ma man. Il y aura Lax, ici, KDR, DJ SK, DJ SK, tu sais, dans l'équipe d'Ennemi 106.3 FM. Moi, c'est Nes Punta. Tu connais, regarde ça bien. Ah, ma man. Eh, c'est la putain d'équipe de nuit. C'est comme tous les mercredis, 22h30 minuit, c'est du live, c'est du Reg G, soir spécial Algérie, hein. Rap DZ sur 106.3 FPP, my man Xenos, hein, my man KDR, Lax, hein, DJ SK au platine, en direct de Paris, ma man, hein. 20-1. Yes. Aïe. Yeah. À tous les C'est bleds, Nox. mon pote. Oran, Constantine, Béjaïa, comme tu sais, Alger. Big up you, Nes Punta. Yeah. Hein. هنا دروك للكتبة ما جينا نديرو خطبة، اسمع مليح لا كنت هنا ما كان لنا لا منا، خاصة تكون معنا هنا باش تشوف شخدمنا، خدمة الشحطة البيت نحكم عندي لاجا ما يحشم، اسباك زاد بفلو خويا غير ما تخمم، كادير يرفد المايك غادي كلشي يحبس تم، لونسينا لا مود في النت كل حرقة بالبوطيات، تلقى الصون في لي زونسانت غادي تولي تصالبي، نطلق لك المايك كونسانت يولد لك كوبلي مذوبي، في البيت كاين لي زومبان لي ناكو تا كارير، بيني وبينك امشي كاين هاك لي بارير، كاين الباك ودي اس، كاين باكاج في لاراكاي، كاين ميتريس في الديل، دكتوراه في البيريكيز، ديجا بدا تستاف ولا العقلة ام سي جاف، شافني كذبت المايك جاف، هذا صح ماشي بلف، ماشي بلف. مستر اكس مورا صاحبي، اوكي yeah هاني جيت فوق البيت ستير الديناميت، ليل ندير الدير كيما امو بيت وذا ديث، كزينوس كومباك في كاع البلوك، هيا وشكون قال كاين الفري ستايل بالستوك، هيا وامسي باغي بلاصتي باغي تيستي، ما مارا فالا لاباستي، اسمع على باس تاع موسيقتي دوبة كيما يبسا، واللي علاش مع قراية حابسة، امسي على رك عرقان جاك الحموان، ما تخافش انا يسبع ما فايتيش الفيران، كيما ابغى زاكس المايك نو ميرسي، شكون اللي قال وشكون اللي باغي قاسي، اسمعوا بالشق ودنيك اما تاع تمارة، بلا باقي بلا بارا، حرارتك كامي تخلي فيك مارا مارا فال ستايل حاد مباك في الراب شاد ماد، قلبي بادي والو واقف غير بالعناد. Yeah جاك هاني كادي ار ار اكس اس كا ناس بونتا. هاي وا سنيك. لاكسي لي سيت في الخرجة يكبر السيت، زيد لا فارتيفيس تغلى هنا مش قاش تغيس، نديرلك في دارتيفيس ديما هاك نلعب بالديس، لاكس دو غوتور ديرها مليح في الميز، الراب ماشي بيز ماشي بين عمر الجيب، الشعب راه يطيب يا حوس غادي تسيب، كونديدا هو غابي الا ياك بور دي غابي، في بالك تتفي شوبي كي تشوف لا باقي سي دي، اونجاجي في ليترونجي مام هنايا سونسوري، اللي في الطابع سلعة سم عايش في الريس با بور دو كوم، مام في النادي غير بوان كوم، لاكسي بوانتي كل يوم، سلعتنا سلعة اليوم شي بيريمي غير ما تلوم، شوف في البيت كي مخدوم تحسب طالع في سلوم، عندنا سلعة سلعة سموم، هضرتنا من ديك لي دوم ماشي من ديك لي تنقاس، ديديكاس لي بولاكس لي يبغونا الليسيت، هاك الكلام فلور دونوس كي شغل فوت لا فيزيت، غادي نزيدكم في لا دوز كاع تولوا الليسيت الليسيت. ناس بونتا. هاي اوكي. Oh. Vas-y, je vais en placer une, la famille. Vas-y, ah ouais. Allez, à toi. Ça nous a manqué, mon pote. Vous m'avez donné envie, là. Ah, ça nous a manqué, ça. Ah, sur un petit beat, là, qui nous envoie depuis tout à l'heure. On fait un big up à ma man Snake. Aïe. Hein, qui fait les prods, apparemment, derrière. Oh, c'est comme ça que ce putain d'instru Snake. Bien sûr, ça commence en faisant une dédicace à Snake. C'est comment que c'est NESP, c'est qui ce mec. Encore l'enfoiré bien fat, non, il est pas sec. C'est comment que c'est encore une fois, il fait ça en une sec. Onde, c'est une onde, mec qui vagabonde. Sur ce putain de beat, tu sais, c'est un putain de super trempe. NESP te met la raclée, te met la super trempe. Et mon pote, tu sais comment que c'est ce que je dis, c'est officiel. NESP, on dédicace et le reste, on laisse aussi elle. Tu sais comment que c'est, mec, c'est comme du MIL. NESP, encore une fois, tu sais, c'est la ligne de fiel. Au niveau orthographe, au niveau aussi vocable. Tu sais comment que c'est NESP, il a des gros câbles. Hein? Et tu sais qu'il peut te les faire partager à tous les plus jeunes et aussi à tous les plus âgés. Yeah. Rap DZ, Ouais frérot, ah, avec la beubare du terreau. C'est comment que c'est un ESP sera jamais un héros. C'est comment que c'est rote un hétéro. Hein, c'est comment que c'est mon pote, ouais c'est faux. Ce que je dis, je sais pas, mais c'est bon, c'est un massi. Capté de pas à pas, c'est je fais une putain de balade sur ces missés. Khoya, c'est comment que c'est on fait tourner pour l'Algérie. C'est comment que c'est, je t'ai dit mon son que je porte en Égérie. À l'époque de Tom et Jerry, on se tapait des barres en fait devant les Wiz Jerry. C'est comment que c'est mon pote devant Goldorak, Grindizer, tu connais ou pas mon pote, eh ben tu raques. Maintenant, paye ton problème en souvenir. Vas-y. هذا السم ماشي جاوي، كلام اللاكس ما كان متاوي، هاك اسمع لا بغيت تداوي، كلام حر غير كبلاوي خويا غير مش قاش تداوم، هضره باطل مين تداوم، وكلام يكون موالم في الدومان، تكون خادم في الراب دينا ليكسبيريونس، زيد الغربه ولا سوفرون، سوا الجيري سوا لا فرونس، بارتو كاين دي بولوس، سقسي في البيش شكون البوش، شكون اللي حوش، شكون اللي فينا راه مخصوص، في لافور زيد لا دوس في لا ريم، الراب العربي راه يديم، جيت انا نوريك الفين باش تعرف كاع شرا كاين، والمقصود تاعي باين، نبغي الراب يكون مسرح ماشي اللي في كلامي يبرح، مين تشوفه جاي مدرح بان كيما صحاب الغيوان اللي خليت انا في البلاد، دار الوقت ودار الحال، غير قول لي شكون الفنان، شكون اللي كذب في الدومان، شكون اللي هدر، شكون اللي قال، شكون ميرفد ستيل وسال، زيد في ستيل زيد ما بسال، زيد ما تبال، زيد ما هبال، وانت يا مش قاش تاع الراب بعيد عليك، اللاكس هربي لعنيك، سي البلي دار وفلو دار كي تالوم، KDR au mic comme un joint, je te fume. Autour ça fume, alors éclate-le. Lâche une bouffée d'air dans ce béton. Mon rap c'est ces putains de béquilles qui me relèvent quand je veux béton. Tout en béton les planches tapant tympan des pantins qui prétendent t'épater. Appelle tes battants, moi je t'en fais du pâté. Xenos, Aya, LAX, c'est reparti. Palpitant, embêtant comme ma python braqué sur tes parties. 31, 75, c'est reparti. Yeah, the Fidayino Mac man. Ouais. Aïe, l'équipe de nuit. Yeah, 106.3. T'inquiète, on est venu briser les côtes. C'est la West et la East Coast. Yeah, 7-6 3-1. Ouah, راني dans la place. Ouais, Lilette. Nest Lilette, mon pote. Yeah. KDR Mike Maestro, c'était à l'écoute. Big up l'Aspac. Aïe. Mouletio. عندك, j'arrive sans même faire une tactique. Mes phrases sont choquantes comme un fou avec des tactiques. Arrête de me dire ta voiture c'est un V6. Des rimes en stock comme la pisse qui dans ta vessie travestie. Tu joues le grossiste, en fait tu vesquis, pédale. Toi t'as rien, tu fais trop mesquine. Mais bon, avec toi j'ai pas que ça à faire. Tu tèches, te baisses, tu kiffes. Tu t'énerves, fume ma joie, comme ça tu décompresses. Au pire c'est t'as tes règles mec, mets-toi des compresses. بروش المايك انا تاني عندي حق الفيتو، كل ستار قاطع كيما سياميطو، هنا يفهموا غير بالفوندي تاع تشيكو. ها قولولو انا تبردينا وما عرفنا على من نفوطو، يا سلعه وحده يا عبدو غير دينيرو، مثلو خير من دينيرو ياكلو في يد الجينيرو. الموت ولا هذا العيشه في الدل، ملي حليت عينيا في هاد البلاد حاجه ما بغات تتبدل. هذا نشيد الناس اللي قالوا لا، ماشي نشيد اللي كتلو علونا، الكلاب اللي خدعونا اللي حسبوا الطبقه سفلى بهلوله. ناس راهي في الفضاء وحنا مازال المسكين تحت الطولة. آلا مويطة كي توبا كامارو ماشي شاكور، ما جيتش ندير لك كلون كي كامارو. مون البوم تسونامي يا شاك بلاج 2012 هاك سمع الطاباج. Avant que j'oublie Ness, je big up tous les MC qui ont participé dans Fit Fatrick. Passant par mon grand frère Ladja, Aspak, Badi, DJ SK, yes. Karim El Gang, La Zonka, Systeman, Xenos, TOX, Captain Has, et Abrazax. Big up Ali Mohara, la Fek, Nespunta dans la place. Le Mike Maestro, le retour du Mike Maestro aussi. Captain S, big up à tous les rappeurs. Big up à tous les rappeurs d'ici là ou d'ailleurs. La liste est tellement longue. Mais surtout les rappeurs de là-bas, je vais dire la vérité, parce que ça c'était dédicacé au rap algérien. Donc je fais un gros big up quand même à l'Algérie, toi-même tu sais, tous les rappeurs qu'il y a là-bas, tous les musiciens, artistes sans oublier aussi les beatmakers, voilà, sur lesquels on serait pas là aujourd'hui. Passant par Snake, Easy F, DA, Evo, Lil G, tous mes gars, Huxley, Technico, voilà tous les gars qui représentent et big up, big up.